Bon, le but de sa huitième IRELA konferans la, se de reyinir tou bann stakeholders dan larezion, setadir dan bann pei Lafrik, pou vini pou diskit enn kout lor future of work. E sirtou ki bann challenges ki nou ena, ki pe vini divan, pe get nou divan. E vwala, pou enn 3 zour workshop, kot bann la pou diskite, pou get enn kout, pou pran not de bann challenges ki nou ena pou fer fas, e pou vinn avek bann solision e avek bann mezir kapav kontrekare. Ena boukou kestion ki'nn poze, notaman par la direktris de ILO, ki, selon ou, lakel pli pertinan la? Bon, le tem, li Future of Work, tou sa bann challenges, kouma mo finn dir, ki nou ena divan nou la. Ok? E biensir, ena bann zafer ki li finn dir, kot ena bann job ki exist zordi, li pa neseserman exist demin. Ena bann oportinite ki pa exist dan Lafrik zordi, me demin, sa bann oportinite la kapav vinn bann oportinite pou bann pei afrikin. Alor, nou pou bizin sezir de tou seki ena devan nou. Li dir, enn sertin parti, li pe dir ki future of work, it must be attached to quelque chose comme ça, to social justice. Vwala, sa sans sa. Ou mem ou pa kone ki ou pe dir mwa, ou bizin poz mwa kestion la bien. Mo kapav reponn ou. Eski bann travay dan lefitir pou ena enn inpak lor lavi sosial? Ekoute, avek laveni de la teknolozi, biensir, ena bann job ki dimoun ti pe fer, avek otomatizasion, mekanizasion, tousala, nou trouv masinn finn pran sa bann job la. Alor, nou pa pe bizin sa kantite dimoun la pou kapav manie bann masinn. Alor, biensir, ena bann challenges, setadir bann dimoun arive a perdi zot lanplwa par rapor o detriman de bann avanse teknolozik. Alor, nou pou bizin fer fas. Nou pa indispansab. Tou pei dayer dan lemond pe konn lemem problem. Ya, les mo dir ki Moris, nou pe ena bann resours minier, nou ena seki nou apel kapital imin, savedir bann travayer. Donk, li inportan ki nou pran an konsiderasion bann gran devlopman ki pe fer an se moman si an term lateknolozi e ki linpak sa pou ena lor letravay. Nou osi bizin pran an konsiderasion ki ena diferan dimansion. Par exanp, ou trouv lor relasion indistriel limem, li montre kouma nou pou bizin, pou adres tou bann problem, bann defi ki pe get nou dan letravay, nou bizin rasire ki inplik tou lemond, setadir lesekter prive e osi bann sindika. Donk la, nou pe gagn bann lexperyans dan diferan pei, an partikilie dan Lafrik, parski nou ena boukou bann lexperyans ki nou kapav gagne de bann pratik dan sa bann rezion la, ki pou ed nou pou kapav bouze. Les mo osi dir ki nou ena, par exanp, bann size ki pe diskite zordi, nou ena bann personn resours de diferan rezion, bann akademik, ena osi bann practitioners, zot pe partaz avek nou reform, par exanp, dan fonksion piblik, letravay e lezanr, ena osi relasion indistriel, kouma pe fer atraver Lafrik. Moris, nou ena enn problem, enn sousi, se ki napa ena negosiasion kolektiv o nivo gouvernman e osi dan bann paraetatik. Nou ena enn rapor ki sorti tou le 5 an, enn rapor inilateral. Donk la, nou pou osi inspir nou avek seki pe pase dan Lafrik di Sid an term enn institision ki apel Public Sector Coordinating Bargaining Council, kot ena negosiasion kolektiv ki fer lor tou bann kondision travay avek lesaler. Donk, mo panse ki li pou enn lokazion ki nou pe gagne mintnan pou aprann bann nouvo ki pe pase atraver lemond, e osi ki bann defi lezot pei pe fer fas. Parski nou, nou pa le li, nou pa bizin atann selman Labank Mondial vinn dir nou kiksoz, nou pa bizin atann bann pei eropeen, me dan Lafrik mem, nou ena boukou bann bonn pratik, li pou partaze. Nou osi, nou ena bann bonn pratik kot nou ki bann pei ki reprezante, zot pou pran de nou isi. Alor, mo panse tousala li pou dan lintere di pei e bann travayer an zeneral. Dan plizier diskour, mo'nn antann lemo sexual harassment, e osi, sa osi pou enn size inpe. Non, li pou enn size parski ki pe arive zordi zour avek bann violans ki boukou bann pei pe fer fas aktielman. Donk, li inportan osi, parfwa ou kalkile kan ena seki nou apel workplace violence, e enn de bann eleman, se zisteman, se sexual harassment. Donk, nou ena diferan tip ki nou pe fer fas, pa selman dan bann lie de travay, me parfwa li sorti egalman dan bann lakaz. Donk, tousala, li bann size ki pou diskite e dan ki fason pou kapav adres zisteman sa bann issue la. Top TV, news as it happens.